Good morning. Northeast Window-gi news analysis ta mayam punimakpu teramna okchari. Ngasi Impalda phongna kiba pause singda yawba maruoiba paw khara khana nainazana bagidamagta aikoigi studio sida lengsinduna lebiribase Manipur gi saknairaba social activist Oza Dr. KIRAN YENDREMBAM ni ozabu ahanba muktada teramna okchari oza. Thagachari oza. Oza ngasi gi ahanbada lakchining base ngasi gi pawche ayambagi headline oinari base aikoigi PR lengak se koigi chahi ama fazila kadorba khajikta da ngairaba matam sida koigi PR lengak se lawthokraga YENDREMBAM Chief Minister oina wasak lawkhre nemcha kipken losi dikho na Deputy CM Govindas Konthozam amadi khuraizam loken su Cabinet Minister oina wasak lawkhre haiba paus na ngasigi top headline oina ri haiba taroza aikoigi wasak lawkhraba matung sida aikoigi anoba CM sina haikiba tongan no phongkara pukhajarake oza mangna phongdokibada sauna kiba kauthokna duna ingtapa purak minasi aduga furup kuntra tarukna punna semba manipurni punna thaudang lomina duna tangdu leita ba soidana purakani haina ekogi nauna CM oina wasak lawkhraba khemsana tongan mo fom si thambiri maruoina lakchaning video za ekoina matam kuina pamjarakpa manglan haiba tare adugi wafam dudi ngasi khatangdi Tunglabra oirabra haibagi wafam duni aduga tongan wafam kyam su phongdokpiri maruoina lakchaning badi ekoigi sumaina CM oina wasak lawduna popular government ama lakpase ahanbagi oina ozagi wafam kari thambini tasengna haragadi koi yamna nungai koi tasengna matam sangna sahi ahumgi maya haidar chayani ga thani pan henna koi gi since 2023 gi me ahum dagi ngasi fawda settle tawungam dana lakiba ekoi gi adugumba conflict crisis gi manungda president relation gi bajina maram orakanda ekoi ngasi di ekoi anoba government ama ngasi popular government ama ngarang dagi ekoi gi president of India na haib tarik under article 3 close 2 gi matung inna mahak adugi potu proclamation ama thokanda ngasi lokthokre hana lokthoruk siam nongai pot amni sigi mathakta trahum du shuba Manipur gi chief minister oina Sri 𝐍𝐄𝐿 𝐀𝐍𝐀𝐋𝐘𝐈𝐒 si Chief Minister gi wasak lokre tongan Govindas Konthozamna ekoi tasengna home minister adagi loken adagi ekoi nimcha kipjen ada topa adu yamna sigi posida yamna singtharing ha pot amanga si ekoi kainogi ngasi gi newspaper sing da headlines on phone pomatam da 𝐍𝐿 gi statement da sauna khiba sing kauthokna raga ing tappa purukna bhona minasi haiba ponam khak yawse masi yam singthaninga oi adubu sigida ekoina ngarang overtaking we logre haibu masi malem da history da thokta ba thokdok amukhakti Manipur se ta adum thoi sigi posigi se japsana kaino haikanda ekoi ngarang nipsa kipjena overtaking low kibse virtual overtaking low kibo online low kibo pot se masi yam afaba khongthang amani haina di lobu yaroi hena ai thamjage maram de ekoi sigi conflict crisis sigi manungda kari no khoina theknakri ba thoi ba mayam se haikanda ekoi kuki furup kanguga mitai furuka ani gi marakta class talk ne mayam na interpretation se lan adum ko higher level dagi aduga any common people dagi horgadum hallaga lakhi mayam theknai adu masidi against the union government of India against the state government gi mathakta kuki terrorist la hoba kulai pa ba kharo kharaga aduga makhoi ga loktuna ba kharaga manaraga even elected mayam si makhoi gi nongoi berel matola thamakan torpo pot amni habisi yamna mayek shengna leirabo wafum amani swaida aikoi anova CM ama ngasi oiba phangli basisu tasengna aikoi tungi yamna asanba miyeng ama thammaga ngasi de lewak miyam gi damakta sacrifice toktokraba hanagi former CM biren singagi achoba khut ama matu yawgani haibase masi laloi nei thamjaninge masi gi example haibabu aikoi maki matamda war on drug aduga illegal immigrants koi ge aduga singda hajalaga forest land singda encroach toksaga poppy plantation tawdana paisha talakanda drug mafia cartel narco terrorist singa kusamnaraga Manipur gi adugumba jaga sing si loinamak tapna koi gi adugumba drug ki transit point koi Laos Thailand Myanmar da golden triangle ne hairaga su Manipur transport oibdon leramba singi thugaina hona ba aduga NRC sing implement tawno honarakpa ar tongan makal gi detect deport ro hondon honarakpa duna maram waraga straight trees cut fast for furniture haibedo actually birinda thokibra haina khale aron tongan ba sings dai koi hujikti aina toin haijaba masi mayam saw boy koi gi neta to pi khro upaga lengyan yalaga mandan board karoi do mayam ama tasengna madugi potuna maram orekana Manipur wahali wajau ngangi aduga tasengna apaba fataba mayam ama nainadana mangla taraga laiba pot khudima grid taroga ma heta farani ma fare haina example pi bagi pot ama chatharana ko pot siam laibak tivni aikoi ngasidi or taking the maram orekanda aina thamjaninge wafam de aikoi ngasidi mapam saksu sada mawasa ju sakta sada haibagi potu ngasidi kuki gi maikhum opuraba kuki gi umbrella tuppa kana Manipur gi asungumbe laibak irangji sagatpada mateng pangbodong statement thokraba separate
administration with legislative power talaga lakpa constitution provision amata da yaudaba potta ngasi laigiba potna maram orakanda ngasidi nimsa kipjen imphal da taba ngamde kari maramgi ngamde ma kipgen nimsa kipjen haiba taraga su ngasidi adumba thadauga maitai gadi mamangda already committed akoi understanding akoi community understanding laigraba pot ama sangtok changchin yadan laigraba pot amani haina akoi thadau inpi manipur gi tasengna akoi gi yamna maru eba leading role loriba leader oiba Michael Lanson thang hawkip akoi freely imphal area da mup tawa ngasi ngamki aduga kari maramgi tamta nimsa kipjen ngasi imphal lakpa ngamki di haiba potsi achu wahangam oi tasengna masigi pot mayam singse akoi masigi ji hainaraga ngangnaraga laiba talaksida akoi ningcha kipjen imphal lakpa ngamdribsigi hidden agenda kari no mangon kari nungai taba lai na kokta huran bana kokta napi pe haiba pot oi brand traga ma ki nupaduna taseng lalo group amagi madugi president oibuduna maram oiraganda ngasidi kuki gi su group ta laiba kangu singsigi madugi pot pressure still hujibuk laibra haiba question lai adubu hogikti makoi si Delhi da ngarang baban da thomjin da kuki gi adubu mayam amana kuki gi maikhum upa mayam amana ngasidi separate administration gi pot si manglan mongphau na roi haiba pot khangna nimsa kipjen na tawki pot handu o haiba pot sing aduga tongan ba social media gi platform sing da even cover hapu unraktragasu ma hat panatraga fa lupa lakun adu tawu matam da lupa lak tara adu na phongbo ikon ngasi thengnare adu manipur gi integrity da kaheliba social kanoda koigi status myam ngasi ninghai na tawriba pot myam ma pot da tugai na ba social kano myam tawriba pot illegal immigrants na tawriba pot singchi support tawdaba taragadi ma tasengna sengna thola kanda madugi pot thengna bada ai support tawragani aduga mayek sengna manipur myam da masigi pot si mana sengdo oganda ngasi ma ikoi tholop kari kai gi haibse aso question ma lai aduna ikoi ngasi di ikoi karamba matam da ikoi makoi si kuki haiba ko si khongjai haina khangnar ma potunian su haiba si moina taram khundaram singji brahma kasar dugu tripura gi jaga sing atu to sing da sing tai haiba si makoi just migrated before 7 year devastation da 1819 again 1825 AD this mine laki bani haiba pot da makoi na samjin gi fabricated war adugi pot da black day of manipur rain to was anglo kuki war 1917 1919 to was ngasi ekoi na kupna masi ekoi nainapam thok tabra haiba potuni maina samjal ai pot sing kamaina tak thok si ge haiba do aduna masida makoi mamang history fakalaga sum yengu matamda ekhoigi 34 village khoigi mai thadokhiba naga gi jaga chi aduga 298 nagas 89 nagas hat khibagi aduga including 4 meters adu sigibagi pot wafam sing khoi ngasi thengnari an khoi ta sengna haraga ngasi di ekhoi miyang gi mihune laiba kangu singsta ekhoi ta sengna makhoi si refugee ni haibada ngasi saurga laiba kangu si sawum dokte makhoi si 22nd April 1957 aina toin haijaba 7/7/1959 arigi 28/12/1966 ta makoi memo number P3/9/66 aduga sanction order memo number na 305/G/244/UK 3845 ta makoi gi relief money sing pi daga makoi changjafam loroga laigibni haibase makoi masi tasengna kaufam thokte aduna ekoi tasengna at this very critical juncture in Manipur history da ngasi orakpa matam sida ekoi na hijaning madi ekoi we the general people ekoi na pa music I know expect the new government to provide clear stable and principled leadership to restore peace development and mutual coexistence machu pambani aduna rebuilding of the state and masida require or post karino hojik makoi new government ekoi thamjing jai kanda inclusivity arga transparent accountability resolve and commitment to constitutional government haibase masigi pot amakhatang asidi ekoi gi yunang khemchana sauni bu kauthokna raga ing tabo porokna ba honamina si haiba posida masigi posisu sange ai thamjaningi mana thamai wafam singsingi manung channa hojik mana sem orakanda oidringai mamangda aikoi ta sengna haragadi koki khuldaga chatpa khotpa laigiba wafam sing laibuduna hojik conflict resolution ngasi lobungam dana porpungam dan laibasda aikoina masi conflict resolution gi yamna dakka laiba pot ahum haibadi hena lai adubu yamna maruiba aikoi gi communication cooperation compromise and constructive conflict management haiba potigi khong thang chalakpa matamda aikoina hojik changiba pamiba potse new state si masigi rebuilding requirement oiba pot aikoina usa haijariba transparent accountability and inclusiveness and a resolve commitment to constitutional government haijar report si matakta aikoi lawfully elected oiba kanguni aikoi representative ni MLA sing se aduna aikoi si koina makoi si discharging their duties constitutional duties as a member of Manipur assembly aikoi sumaina thodang je prajami yamna piribani ko haibase makoi kaugum thokte haiba bot se masi ai thamjaninge aduna aikoi tasengna anoba government anoba lenga hojik shamku matamda aikoi tasengna aikoi makoi rule of law
to uphold the rule of law and ensure safety, dignity, and freedom of the general people ne haibasina first priority ona thamba mathau tai aduna sigi tarku matamda ngasidi koina unlawful activities mayam ama chathari ba singsi matakta koi anti national oiba anti democratic oiba unconstitutional oiba masigi singse as per law of the land exemplary punishment piraga madu makoi singse yadina ana khangan badu mathau tai haibase ai taseng thamjaningi aduna aikoina tasengna masi president rule amdaba taragadi aikoi tasengna matam si tarik taraga humdoi da loibanina aikoi 44 amendment act 1976 ki constitution gi matung inna aikoi tasengna haragadi proclamation of national emergency si lautho okanda masigi kaino sina natragana election commission of india na state assembly si masi uphold to yagiro ai hold to yagiro hai pot lautho okanda emergency lautho okanda president rule si extend toromgadra haina yamna ningdon pomado ngasidi koi ngarang koi sumai president rule lautho okanda anoba government am lai adubu masigi pot sida koina haijabadi yamna anti national oiba anti democratic oiba natraga unconstitutional oiba sing punish tawdana adum leiba taragadi as this lakwa taragadi hojik si yamna kari haib tare koina moigi leiriba sarkar parak pusingi makoigi position se yamna luba pot ama hojik leitaba nate sarkar se kyam kuina kyam sanga sakaduna su predict tawga nate manipur gi pot se koi bukse ko se aduna masidi makha da koi mai je padana yankalaga khang mathakta ising kara hapaga pham lei ngai da aham ingi ngai da di sum eng khang bangami lumulumu sagal e khang bangami khagak sagal e khang bangami ma decision tawga sum la aganda asagi sorokpa matam da di madugi potu songthok pasu yada dum sibu film da leibagi pota leibai chu yai haiba potse aikoina masing chang basumi aduna aikoina tasengna leibak miyang gi mihut oriba singchina makhoina tawriba thabak thorom singda karai fawda aikoina mateng pangchen ba yai makhoina lawgadaba moral responsibility da kaino rule of procedure and conduct of business manipur legislative assembly da kari kari yauri procedure singji kalaga satpa yade habdu ngasi wawda kalaga songan jangwa lakpa pot singchina kari kahela e adudi pura aikoina sakam toroba akoi potse pura masigi leiraba pot amakak ni akoi community kharati haiba potse aikoina manungsida akoi mite community yauri bane haiba che ngasidi ningsing bu thue ngasidi ningsing bum thue maram di kaino hai kan aikoina supaina thangnai aikoina yam toina haina ba politics is not a dirty game but politician plays it dirtily haiba che krai de lakono hai kan da aikoina saying court amakak ta aikoina amazu thengnai kamaina politics is only the profession where you can lie, cheat and steal and still be respected haiba potse masigi ideologies da leiraganda na khoina tawba aranba karan tawba minamba aduga da sengna huran jini tawba mayam ama leiraga su still be respected haiba potsida moina pandam du thamaga leiba taragadi aranba posak ama leigani haibasne aduna ngasigi formation of government khoi gi chemba horku matamda wasak lawu matamda tongan ba furup kangluki da sengna wasak laure ekoi yaure kuki dagi yaure naga dagi yaure miti dagi yaure hojik loinamak yaure adudi aikoina hojik thamjaning wafamdi aikoi manipur gi oiba apunbagi saktam sagatna bo honabada ngasidi aikoi maitai pangal se aikoi mapanda muslim manipur da maitai pangal haiba potsida yamna achawa pot amakak lai masi bjp gi magi yumpham se chena ngasi tholiba potse hena tekthaloi ka heloi haiba taragadi masi juningsing bom to emaramdi hanagi aikoi gi tasengna leiba aikoi gi leramba government gi manung da su yorok poji kari ba singsing manung da maitai pangal mari yauri pangal dagi mari yauri amadi aikoina muslim kan ju create mayam haina ba yawi maramdi machumbara ta lan ba madu india manipur origin nate india origin nate bangladesh gi sang aga lai khunda gi ni kan haiba pochu but adu boy koina urudraga ju aikoi ahum yauri ahum jigi manung da aikoi ta chen kari si lilong kheti gaw madi jiri sini kari ba ahum sinata ba atopada aikoi gi maitai pangal isinau singi deciding factor oiba election da mafam taraga nipan masi punukuma thole mung yauri mafam trying panji gi mung yamna maruiba mafam sing hai matamda wangkhem mayang imphal andro adagi kaino da thobal wangjing adagi koina kaino gi haingang khurai kumbi hairok kakching wangoi khangabuk na singba jaga singsi kairau adagi wagwai singba singsi yauri sigi manung singsi deciding factor oibasi mafam kuma thoi oibanina aikoina ta sengna haigadi aikoi hauji integrity pillar da mitai pangal gi yaute na ningdon bombusu leina banina sigumba amu formation su yaute haigadi nungai to pot ama laki basu yai aduna aikoina ta sengna restore peace development and mutual coexistence leina bagi damakta koi mitai pangal marakta gisu ama khanba mathau tai experience lai haibasa
ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯗꯨꯜ ꯅꯁꯤꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯔꯤꯒꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯦꯇꯤꯒꯥꯎ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯁꯤꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯐꯔꯦꯟꯁ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ JDUꯗ ꯂꯣꯟ MLA ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯈꯥꯡꯉꯒ ꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠꯇ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯨꯝꯃꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁ BJPꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ BJPꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤना BJPꯒꯤना ꯄꯣꯠ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯁꯤꯡ ꯊꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ BJPꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯦꯒꯦꯟꯗꯥ ꯐꯦꯛ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯦꯒꯦꯟꯗꯥ ꯐꯦꯛ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯐꯥꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯦꯄꯔꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯥꯜꯂꯛꯏꯕ ꯄꯣꯔꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯐꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯌꯥꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝꯕ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯁꯦꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ PR ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯦꯝꯆꯥꯅ ꯑꯅꯧꯕ 39 ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ CM ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯥꯒꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯅꯛꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 4 C's of conflictꯇ communication cooperation compromise and constructive conflict management ꯁꯦ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯖꯦꯁ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯁꯤ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯦꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ तसेंगना हापगा लाइब्रा नत्रगना सिरी वाई खेमचानसी तसेंगना हारगदि महाकी तोंगाना महोंद पिथोकप खरदा शक्ति खरदा महाकेसु मा कैबिनेट कॉलिक काउंसिल खंजबगी पोट लेगदरिब्रा हाइबा सो वांगसिंग लाइ अदुना सिगी पोस्टिंग जै खोना सात्रंगी पो थांगु मतमदा सात्रंगी खोंगनाउबी अमनसु अदुम सेना ओनबे याय अरु निंगथौ सिरगदि लोयबो पोटनिना मसिगी निंगथौ कन्नबो होनबदा खोंगनाउबी मयाम सिगी इंपोर्टेंस मागी लेरिबा सात्रंगी अतोपा हि खंगदे छगोन खंगदे सामु खंगदे लेरिबा मयाम सिंगसिगिसु यामना मरुएबा रोल रेस्पोंसिबिलिटी लोय लेनरगसु मसा मसा सिंगसिगी थौदांगसु मयाम अम लय हाइबसे मसी लेंगाक्संग खुदिमंगना मदु येंगब चुमी अदुना एखोय स्वाइदा ngасidi एखोय मणिपुरदा लेरिबा पोट मयाम सिंगसे हुजिक तसेंगना कोकी नेना लेरंबा कांगू सिंग अदु कोकी गी अम्ब्रेला तुपते यादना तुपनी अर मखोय गी मरक्ता मखोय आउट ऑफ द 10 दुदा एखोय तसेंगना मखोय मंगादी तंखाय अमदी गवर्नमेंट सेमबदा यावनिंगबनी हायना एखोय ngasiदना था मनी मुमांगदा लाउगिबा लाउदुना लाकिबा पोतो ngarang nahan gi delhi gi mefamda aduga तसेंगना हारगदी मखोय आउट ऑफ 7 BJP MLA कुकी MLA मंगा पार्टिसिपेट तब लाखिबा अमना लेसमांग हाउकिमना मरक थोकी हाइबा पोट लै अरुबु मखोय याहौरिबा मंगा दन लाखरबनिना एखोयना हाइबा 50% दि मखोयसु लेबाक सिगी थबक तोंनिंगे हाइबा पोटु लैबदु उरे एखोय पोस्ट पुनिंगे हाइबा पोटो हाइबदु चुंबा पोट अम लैख्रे अदुना एखोय कॉन्स्टिट्यूशन यादबा कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोविजन द यावदबा मयाम अमसु मणिपुर द इतिहास थोक्तबा मयाम अमा इलेक्टेड सी ओइरे हाइबदु इलेक्टेड की मागी फम यंथोक यंजन तरको मतम द डिप्यूटी CM अनि गा हपचलक पिकअप लेवाक्स द CM सिना करी रोल लोगदरिबनो CM द करी पोर्टफोलियो पाहेंदरिबनो ओनली CM ओइना दमी ओइना थमगदरिब्रा सेंटर की मोगी प्लान से नत्रगा मखोगी डिप्यूटी CM मयाम दुगा नाकननि चप फमगांदा मोगी थबक सि तानरगा बु तहनगदरिब्रा होम मिनिस्टर तोवान मम थादरिबसे हाइबसे क्वेश्चन मयाम ngarang de dum langnari aduna simbo mयाम singse ikona loinamak maduna madugi moikogi policy planning gi manung channa moikogi party gi agenda oina thamgragachu praja ikoina at this very critical juncture ikoi hujikti rebuilding the state now required inclusive ability, transparent accountability and resolve commitment for a constitutional government have a posida thajaba thami aduna ikoi tasengna hujik ikoi gi sangtok changchin ikoi gi buffer zone kai ka mayam haibase masigi potsi karam kana kokadage haiba matamda elected oibiriba koki gi maikhum khop leiro kangu singsna imphal da laaga wasak lobo ngamgadra ngamoidra na haina pot ngangidro pot amang asi lakiba potuni aduna ikoi na tasengna ngasi semkriba government sisu tasengna mokoi BJP khatang मखोई की मनुंगदा प्लान पॉलिसी की मतुंगिना पिसोरगा सेम नते
nate ikoi kokomina natraga manipur gi miyamna 2023 gi july kuma pandagi hona against narco terrorist sakib relay 2024 gi june 28 ta no separate administration hena sakib relay 2025 ta me humda ikoi gi jai ani fa bagi sakiba ma mega relay aduga 2026 ki 31st january da manipur kan ba khongchat hena kokomina sakiba potu da resettlement gi aduga accountability fix tawnaba responsibility fix tawnaba central government and state government gi da tawkiba poto madugi potu da masigi mating pangaga maduna chau mating am oraga government sembanga manen khali adan lawkiba warep nipan gi manung da hujik yam luri base any cookie tribe have a pot se masisu abrogate tawgadam na wafam yawdo yahoningi haibase ngasigi lengak sasan da yawbiri basingchina even nimsa kibjen na maruena deputy cm ora abanina madugi pot ngasi lepkhatla kanda aikoi madugi singdar bukhudimak thengnarani haina deputy cm lawrabanina government formation do makoina hana pamamba koki kanguna pamamba narco terrorist kanguna pamamba so called drug mafia cartel pamamba en biren sing yawdaba ekogi cabinet colleague council yawdaba government am oidabanina husi any cookie tribe se na koinda ekoi 2003 da muri insert tawsalaki pot se lawthokna ba honarami ba pot ikhalami ba pot majugi mayam singsi amuk makha tana samda horaga masida peaceful oibadi masi pot se lawthokraga ekogi illegal immigrants aduga taseng hagadi so called narco terrorists sponsor to mayam amana drug mafia cartel na oliba mayam sing masi lawthoga deport detect tawtoga thadoki matamda oigani haibasi makha tana samdaraga suda leriba kangu sing sabchana madu lawthokna ba honaba aduga tasengna any cookie tribe lawthokna ba honaba madugi potuna achumba kongthang oigani masi honabada masi nakan khudi maktegi koi furup khudi maktegi kakhat aiba kano manipur legislative assembly da masi miyamna lawfully elected oreba mayam singigi magi tawdi adrba mathau dangdudi first and foremost duty of an elected representative to protect the dignity of the house to protect life and property of common people ne haibasi kaudna thabak torpo sangena ismana amrong roibana smain tamjigi hoi thagachre ozana aikhoigi ngasigi yamna maru oiba mamal yamlaba yawhaningba putnamakti phongdokpire adubu makhata na aikhoigi cm na phongdokkiba wafamga aikoi mayam majority of the people na pamba wakhalona do mahakna makhata na phongdokpam su thengnari boza mahakna phongdokliba wafam je kaino haibada cm nongno wasak lawkraba cm 𝐀𝐍𝐀𝐋 na phongdokpada aikoi ahanba pandamdi santi purakpani relief camp ta leiriba nakal animaki idp sing mayumda loina haninglaga marakta thatliba si kanano thidoktuna wari sanaraga santi purakna bo hotna minasi haiba wafamse maroina majority of the people kanglup animaki haidi ningai tawnariba haiba tare conflict thoknariba kanglup animaki relief camp ta leiriba miyoi singse masa masa gi mayumda hanjin hanba aduga santi purakpa asisine mayamgi oiba pandam so aduga chamanana common point of view du da mahangna phongdokpirakli haiba tare oza maki wafam je da ikoina adumak ekoina ningnarakpa khanarakpa punamakse adumak expect to bayabra mahangondagi ekoina ozagi oiba point of view da kari wafam ji thambining marga thalibse kanano haibadi yam yek sengna kanga makhada leiba ai sagi kanga makhada lindu kharane na ai thamjage lindu singdugi manungda yamna maroiba lin madugi lead toriba potena paunilan hawkip ne na ai thamjage dum sengna haragadi masi anti social nataga anti national oina citizens oina haiba bodo haning hajesno then last mang hawkip se dum yawi yana khale then ato to mayama maramdi kaigino haikanda makoina government formation tawna won abada makoina anti oina anti india anti nation anti state anti government sagal eba potse makoi sina men oibani na maramde pauna hawkip hoi makoi ngasi mifamda hawgalga thokiba lesma hawkip oina oigani haiba potse kaigino haikanda koki gi kangu singna koki gi lalhoba terrorist singna hatkhiba jiri gi makoi nupi angang singdugi potu pauna hawkip na madu laman kumani haiba ngamibne adana maksi mla nate lalhoba gi sympathizer antaga well wisher nataga machigi mastermind and lawi adana conflict again ai thamjawni na makoi sina lawi makoi singna khaliba wakal sik makoi toriba mayam sing adu tasengna logi matungina punishment pibu matamda idp sing return to bangamgani aruga tasengna buffer zone thamiba anchino na dilaiba laitena haiba aduga pot chatpadi yadan laiba pot mayam singsi makoi mayam si wara matumda adungamgani khali aduna kiki human right council na tasengna koki jo mla singda ngase threat toriba government sema yawbu yaroi withdraw tawgadabani haiba wafam sing thamaiba pot singse masigi pot singse unu usinadaba pot tawbududi ekoi yaroi aduna masigi 2026 ki 27 ki masigi manungda pugudu government will be a very entertaining year and high the yam yeng with the lila ko mujam no I don't male and high aduna lm khote na hangoi goi imphal da ta bangom gi do ngarang government gi wasak palak da even bavan da lakshali post ne atoposu adu kari nim sakip je na ngam dri online deli da live na so wahang ni aduna ikoina kaino da ikoina
cookie gi lalhoba kangu sing na toba posina always do everything you ask of those you command haiba potu satharaga lei war pamrina haiba poto ngarang di koina LM khoti se hana su DGP Manipur orami adana ta seng nei koina magi mathak su akan akan wafam ke ama mamang thamak tabna thi adu nupa thokna ngarang lebak miyang ni mute oragadi ai masi tumin election ba yadre haina khalibra natragan masi drama lila or ko jiti bokti khangdri government gi chap chap step pai khalaktribina masai da koina makoi yaushal lakanda koi nahan koi yaude na waro rumbaching do yorok posi yam noi aduna peace is not the absence of conflict, it is the ability to handle conflict by peaceful means saibedo ngasi makoi ni changjel laga yaw ibo potuna madu it is the ability to handle conflict by peaceful means to give part amanen ai logjage aduna koi taseng na sumba mayam si koina high kind of income people singa aduga nomu shuru nomu ga tanba marakgi ani gi khenaba capitalist amadi politics hybrid workers singi maraki jaga ama sagatna ba koi koki lalawu sing koki gi drug mafia cartel mayam amana satra ko pot mayam sing se masida koina ngasi de koi laurga laiba ngasi chu aduga manipur gi imphal mai wonda ngasi la aba thadau kanguna hek laur la bo thadau paite wifi ma mejo amadi jau sing si maside koi ta sing haigati indigenous people singi manung dum count over yaba aduga in Kaminarakpa, Aruga, Kogi, so called Huzik narco terrorists sing, Aruki terrorist armed group singer, Samnataba Kanguni, Koitado, the kind of high port, Aduki port Mayam sing, say, Koina Huzik, Masi Ningshanga Kanda, Koisa Sanga, Masigi Tabak, anti national loiba, anti democratic loiba, unconstitutional loiba, Panista with the law of the land, Matung in the Hibas, Makoimiana, Topira Kanda, Amuksu, elected representative singer, Makoi Kanbiraga, MLA are elected, lawfully elected representative who are discharging their constitutional duties as a member of Manipur Legislative Assembly haibase masaki wakalda munna khandaba ngamak taragadi madugi critical juncture singche masi overtake taraga koi peaceful propoda peaceful society mo olakodi yam live pot am oigani nai tamjaningi aduna swaida ekoina hojikti ekoina kano da koi Praja miyamna taw kani yamna wajaba lengak ama lakna baidamakta lengak leitra kana wajaba mayam singdo koi ngasi thi koi madu kitang di relief hanga pa hauradra haiba pot ama thajaba lai aduna maram masina koi manipur khundari ba kunai kunchida leiminari ba koi konglu faru purup koi gi recognize or tribe the kontra marini aduga apun badadi koi na kemchana badina kontra thru na phongtu edu koi na phangwadadi kontra ni pandagi ni fu bo ki manung da dum masam masam mayam tharaga lai ham ta aduga sigi purup kanglu khudimaki minister amam pibding ambanate adubu masibu konsenduna punna chaminaba ngamba ekoi fruit kanglup singi manungda ekoi deciding factor of the ngasai mitei pangal gi singdasu mapam ko mathui leibinina bol lepi bakarai bode ohungatani ka hawdaba mapamna ani ni punna manga chigatani election ya maru yarba yawdaba mapam try pana musu leiro potsigi yenga kanda ekoina Abdul Nasir hoi gumba yamna matik charaba mamang cabinet ki kano prograba singase yahollaga singse pukhalaga ekoi lewak si apun mugi sektam mung sagat padu yengning yen thamji swaitane na ismai thamjigita thagachai ozana panbada sum yawbire puare ki ahan bu oina kai rangi wasak lobasida virtual da nemcha kip ken di logre adubu makata na kai gi irang se kuina chahi ani makai mayok naraba matungda ahan bu oina kai gi state asida kukijo MLA singi maraktagi LM khauti amasung ngarsulang sanate na imphal da thungla kiba sina maram orago za lakchaning wo famdi ozana supan bada dum yawbirabani adubu amuka hanna lakchaning bada mabani na ekoigi imphal da khongdaraba sina maram oraga buffer zone leitaba aduga free movement se koina adum makata na expect to bayara browser gi oibo from the kari thambini kaino ne koina khobak se ani punna khudragadi haude makhon thokde khobak khu je clapping je haina leidna ko ngarang si nam na khu yani kaina haibe pot torpo male maram de koi Koki haiba furup kanglup sijagi tholokpa kangu sing koki maikum upam banada koki da sing jawani haiba koki sing de haiba kangu sing jina tholokpa da di movement tawde any freely any part of Manipur gi any kasin ko ya da satpe yai haiba gi port amakha ugi aduga aikoi mitei community particularly atai di yaude six na satpa bantam na buffer zone have still logic to exit ori lady haiba port ai thamjaninge maram de aikoi na hujik chatpa kot pa yade na han aikoi angang makak ching khunong de gi leitabagi matang do aikoi mak micham ni adu mak jam tamthina hapigre ado video sing viral ori adu makhoi gi elected lakpada mamang irang khangaudana 2023 gi me ahum da hobi matam da di swai da taba mayam si mana paite ni gang te ni simti ni aduni ko kom ni aduni khangda mayam au khangda bi da bukta da khut thana dana tawdana even elected folk da ko gi balte bukta da yaw ki rim skill taw gi do na kaning jangi ayu ji ko mujakil bate se aduna almai tawga leina gi poloi chena gi pot mayam do thengnaraga su ekoi mitei di nga ki bang chaw dak lepa aduga da seng haragi bom jasi se yam thu bo pota
ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯇꯧꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯁ ꯇꯦꯔꯣꯔꯥꯏꯁ ꯑꯦꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯆꯠꯊꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯟꯅꯦꯁꯔꯦꯜ ꯒ꯭ꯔꯣꯠ ꯑꯣꯐ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯗꯇꯥꯗ 226 296 ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ 265 ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ 505 ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ 560 ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ 500ꯀ ꯁꯝꯊꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯍꯜꯂꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯩꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯐꯔ ꯖꯣꯟꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯉꯨꯕꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯤꯆꯝꯐꯥꯎ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ MLA ꯑꯃꯗ MP ꯐꯥꯎ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯍꯟꯗꯅ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯆꯪ ꯌꯥꯍꯟꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯕ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯟꯌꯨꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯑꯥꯔꯝ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯄꯦꯔꯥꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁ 70,000 + ꯑꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁ 40,000 ꯑꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯂꯤꯗ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤ ꯂꯣꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯎꯠꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯕꯐꯔ ꯖꯣꯟ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯅꯦꯜ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯅꯦꯜ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯁ ꯑꯦꯁ ꯑꯦ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯎꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯁ ꯔꯦꯁꯇꯣꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯆꯨꯔꯦꯜ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯎꯠꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯁꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯔꯥꯏꯠꯁ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ KHRC ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯀꯤꯖꯣ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯃꯛꯄ ꯊ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ KHRCꯅ ꯊꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯆꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯆꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯇꯦꯛꯆꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯨꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ KZCꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯎꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯃꯔꯤꯟꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯏꯜꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ 50% ꯇꯤꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯅ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯎꯅꯦꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ 3 ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ 2025 ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ 14ꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯝꯃꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯄꯒ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝ ꯀꯥꯔꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯖꯦ ꯗꯤꯚꯥꯏꯟ ꯑꯦꯟड ꯔꯨꯜ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯔ ꯑꯦ ꯕꯦꯇꯔ ꯕꯥꯔꯒꯦꯅꯤꯡ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯋꯔ ꯃꯗꯨ ꯀꯨꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯄ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯞꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯦꯞꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠꯁꯤ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯊꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯀꯟꯐ꯭ꯂꯤꯛꯅꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯁꯤꯁꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯂꯝꯖꯟꯊꯥꯡꯗ ꯊꯥꯗꯧꯗ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯊꯥꯗꯧꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯂꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯝꯁꯥ ꯀꯤꯞꯒꯦꯟꯁꯤ ꯃꯥ ꯊꯥꯗꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯗꯧꯅꯦꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ KNOꯒꯤꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯤꯗꯔꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ KNOꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯊꯥꯗꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯂꯥꯂꯧꯕꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯨꯝꯕ ꯂꯥꯝꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯅꯀꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ
constitution provide the law constitutional safeguard mayam sing se ngangminarage hainabu tasengna elected mayam jin thola agadi madumba kesunata gyan men tadaba lalolu khara duna kesu tawung amoi haiba poto ngasi urak poduna makoina furup masen gi marakta singship thabane na onbo ne duga nangwa singship tharamedi furup kanglu nungsi sanan laimina mayam manipur territory indiki thugaine wona remedi koki haiba makumbu kangu jinani adar makoina tawjaruba masagi langdo da haigal langdo masana thujabani ara haiman sing mandana yoma mai chape habdi film ne hoji lai je nai chmai tamsaki hoi thagachari oja aduga aikhoi political gi ningtam badi mundaba yaroi masigi damak lebak amada ikheng khara tagani amadi makhol kaya su thokani haina all manipur united club organization amuko gi president sorokhaibam sanjoina phongdok khaiba wafam ni maroina amuk tanga hanna panjaraba doza amuko na phongdok liba wafam se political gi ningtam badi mundaba yaroi ikheng khara tani makhol khara su thokani haiba wafam je oja nungi oi wafam je kari wafam ne hauji ekhona thengna le report ne koi political freedom chapchana koi gi chapchaba constitutional provision safeguard mayam sing phangdaba pote phangna bhona bada aikhoi ta sengna ni pa thokna ta sengna haragadi aikhoi gi pukning da wakhal leriba kudimak se constitution ge article 19 clause 1 sub clause a na right to freedom of speech and expression ne pi ji matung ni aikhoi na express tawni ba phongthok ni pot kudimak se phongthok pa matang matam leringa da aduga protest or democratically aikhoi na protest tawu mathau tai aduga aikhoi na tawum thokom myam se tawu matam da aikhoi na thawai na pon tha pi gi be taraga su aikhoi ta sengna haragadi lewak se gi ta sengna praja miyam gi aikhoi gi civil society organization gi leader amoina civil society amoina tawum tobusing si tawda makoi shodam gi tawdang logani haiba oigani ngasi bawdan lawdan zulai manipur gi integrity gi aduga territorial integrity kai bi yaroina amatro matamda amako UCM na logo tawdang ngasi jining jingi ana sumba mayam singi trok matamda awa ba chaitheng nungai taba aduga miyat mi putna misi mina khrade adum thengraga lakpodo thengnaki gani haiba gi potuni ai thamsage adana sumba mayam si masigi kano si kumna thengnaga dawba masigi leheloi dawba rulo lo chanhan gi haiba taragadi manipur da leiba so called elected representative singina masaki mathawdang masakang thabak tawda mathau tai haiba pa message ni haina lojai ai wakal smai tamsaki thagachari oja loisalakpada aikoigi ngasai da gidi ngasigi anauba lengak sigi matang da marukoin hena khanajare adubu loisalakpada khatang tongan ba oina aikoigi Imphal gi Sanjen Chong da leiba forest headquarter da ngarang state level human wildlife conflict HWC workshop ama pangthokpa thoramda aikoigi principal chief conservator of forest amasung HOF oibata natana additional chief secretary oiriba Anurag Paspai na phongdokpada Manipur da su human wildlife conflict ki thodok sing thengnare habo wafam sinoza sumaina thengnare pase ozagi oiba mota kari wafam than bi ning iten tak maside makoina hojik thengnare haiba ni mimangna dum taraga leiraba pot ngata ni ado thabok oina pangthokpa ngamdaba incompetent oiba aduga madugi official mayam amagi madugi weakness makogi duty tawda mapung phana tawdaba aduga nganga ki thola ga report frame turing iba thabok tawdaba na tawdaba potuna adum toroga lakpoduna ngasi fawda wildlife protection aduga forest encroachers forest land da changjalakpa aduga tasengna ek mayam ama aduga forest act lairiba forest dweller act lairiba ama lairiba mayam sigi piriba manungi mayam singdo ningthi jana chanhandaba aduga tasengna madu kaitharak poduna maram waraga manipur gi singi lam singda poppy cultivation mayam torbi so forest department ga soba dait mo hom topuni makoi torok tab da lewa ki irang crisis to mayam si makoi judum yawri ne aduga nganga ki sahi morungda ASP room da nadraga conference hall da faja wafam sing minam na jo khangnar sing pukhalaga thamaga media da thadrok poduna thabak tu madugi fruitful oba solution amta fangoi madu da phogdok pai mahuta madu laire kangadi tholiba kangu sing do kanana no kaino mari mukhung thitoga madugi chapchaba forest ek ki natragi indian law gi matungina cherak pina bo khona recipe kre haiba pot report sing thama agadi makha ta pot si tawgane na madugi pot lairagadi masi law laina ekhoi ta singa law si khuna maina pai pokpa da mai pai da pokpa da maina thenguragadi laluragadi khoja soiba isagi mayam sing gi dongta punishment fangina ha do khangandrabani na ya entropo mayam aduna chamtan marik tagi majau bi horaga si manipur mai chakpani ada mai chakpo mayam si kan gi hakatagi bureaucrat officials sing masai concerned department level officer mayam na bribery corruption have potse masi thadu okanda yamna accountable on a transparent oina masi gi thabak tawba mathau dai praja miyam da khang mathau dai aduga praja miyam ga samina gi habe tagari makoina torbi thabak torum singdo yamna achumbani aduga achumna thabak tawri chumna tawningi habasi praja miyam da onbam sangi natana lan gi ba pot ki khot ki ba tholok pa mayam sing adu uraga kem tawdan leiraga aduga tuson mansom ba khara sing puthuga pa
am toroga aruga akan ba khukan pangar mu singna kusira sida forest ki tawgeda forest against leba mayam toro sudum silent spectator lengtho yeng kanda ekoi shumba function conference kumbada wafam singsi eta aina aduni na aina adani adana aina hai wafam sing asi chumma bani hana miyam da piba paujel singsti miyam no thoina dum taningoi aru madugi potugi mota thabak action chapchana measurement remedial measures sing local kadabu sing local laga miyam da sigoi tawgre si tawri haina utpadana chummi hana ai chumai thamsaki hoi thagachari oza ngasigi hek horakpadagi hauna loirakpa phausida yamna tongan ba valuable oiba marik chumba wafum kyam thambire ojagi chillaba matam kya busu kaithokpiduna thoramasida saruk yabi bagi damakta ozabu haningai leitana thagachari oza matang asida news analysis loisinjare midyeng tabiram liba punamak puso amukana thagachari Northeast window minyeng tabiriba mayam punamakpu taramna okchari hauzik mapalamgi thabaki pau pijari ahanbada athubagi oina Dubai gi warehouse worker gi thabak kauri hairiba thabak asi apply to biningba miyoisingna presentable and good communication skill leibetanatana masagi chahi kunmathoi dagina kuntrataret phawbada leiba oibigadabani hairiba thabak asigi pijariba khudong chabasing adudi per day 12 hours duty hours oijagani per week ta 6 days duty oijagani 2 years work visa pijagani loinana accommodation and transportation pijabatanatana medical and insurance su pijagani hairiba thabak asigi thagi oiba salary lising kuntaretagi haujagani ani subada United Arab Emirates ke driver gi thabak kauri hairiba thabak asi apply to winingba miyosingna Indian car license ka loinana Gulf ki license leiba oigadabani amasung basic English communication leigadabani hairiba thabak asigi Indian license paibiba miyoisingi thagi oiba salary di lising yankhai dagi haujagani Gulf license paiba miyoisingi thagi oiba salary lising yankhai manga dagi haujagani ahum subada Beharan water park ki female retail staff tara kauri hairiba thabak asi apply to biningba miyoisingna retail experience leibaga loinana yamdrabada 165 cm ki changda wangba oibigadabani thabak asi tauba miyoisingna piriba khudong chabasing adudi accommodation transportation aduga duty meal su pizagani hairiba thabak asi thagi oiba salary lising maudra taretagi haujagani Pamarol gidamakta 7005273217 natraga 9366230077 natraga aikoigi office Northeast Window TV building hata New Chekon Road ta lengsi Northeast Window minyeng tabiriba mayam punamakpu taramna okchari hauzik mapalamgi thabaki pau pijari ahanbada athubagi oina Dubai gi warehouse Master Tobiningba Mahiroi Singidamakta Sparkle Iju Service na Ebrota Master Toba Yabagi Kudong Chaba Pizari Management Engineering Professional Course Yauna Any Subject ta Master Tobagi Kudong Chaba Pizari Tambiningba Mahiroi Singidamakta Course Selection Documentation English Language Training Visa Application Mock Interview Preparation Accommodation Chingba Sparkle gi Maikaidigi Mateng Pizari Loinana 100% Education Loan Scholarship Facilities Part-time Job Assistant gi khudong chabasu pijari hairiba countries sing adudi UK USA Ireland Australia Russia Italy Germany na chingbani akopa marol gi damakta 7005273217 natraga 9366230077 natraga aikoigi office Northeast Window TV building hata New Chekon Road ta lengsin birau Nurse singidamak achoba opportunity ama buduna lakchari madudi hauzik Malaysia na Indian nurse singi oiba khudong chaba pinabagidamak midyeng changlakli VC nursing loiraba chahi ahumdagi tadana experience leiraba miyoisingna khudong chaba asi lobiho khudong chaba adudi thagi oiva salary 1 lakh overtime incentive free accommodation ticketing amasung long term visa asina chingba khudong chaba sing asi fangbigani akupa marol gidamak makada pizariba 7005273217 natraga 7005063196 ta contact tobirau natraga aikogi office Northeast Window TV building hata New Chekon Road ta lengsenbirau